Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib hmov thiab tshua, ntawm no kuv Paj Huab xeem Yaj. Hnub no dej tseem nyab loj tshaj ob hnub tas los lawm thiab. Caw cov phooj ywg sawv daws peb mus saib dej nyab peb lub zos seb hnub no zoo li cas lawm. Raws li nej pom ntawm no, ntawm no yog ib lub vaj loog hauv peb lub hoo hias, lub tsev kawm ntawv hauv Xub Xa Las. Ntshe peb cov me nyuam yaus sawv daws yuav tsis tau kawm ntawv, ntshe yuav tau so mus ntev loo thiab. Tam sim no peb sawv daws yeej tsis xav tawm mus hauv lub zos li, tab sis yeej vim yog dej nyab peb qhov txhia qhov chaw tag nrho li lawm, vaj tse los raug nyab tag li. Yog peb tsis tawm mus peb yuav nyob tsis tau li, tsis muaj dej haus siv thiab. Zoo li no xwb, tsis laib xab dees nees lawm. Muab tais diav ntxuav cia. Ntxuav dej hauv tsev xwb, yooj yim li thiab. Khiav los pab niam tub qav yuav ntab li lawm tam sim no. Zos Xub Xa Las yog ib lub zos tsis loj pes tsawg, muaj kwv yees li 208 neeg nyob rau hauv. Li 95 feem pua yog peb cov Hmoob. Nyob rau ib puag ncig ntawm zos Xub Xa Las yog ua tiaj nrag tiaj tus, yog sawv daws tej liaj tej teb nkaus nkaus xwb. Ntu ntawm no thiaj yog ntu ib nyuag siab zog nyob rau hauv zos Xub Xa Las uas yog ntu dej nyab kawg nkaus tom qab, yog ntu sawv daws tuaj sawv tos nkoj los yog tos kev khiav yog ntu ntawm no. Thaj av daj lis hauv no yog lub tshav uas wb tab tom sawv thaij video. Sawv daws tawm mus los yeej tsis paub tias yuav mus nyob qhov twg li. Yog ib qho nyuaj siab kawg nkaus rau peb cov uas raug dej nyab no thiab na. Yog nej pom nej hlub thiab tshua peb, sau ntawv tuaj noog peb moo thiab os cov phooj ywg thiab cov saib sawv daws. Sawv daws cov muaj tsiaj txhu mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau sawv daws li na. Dej loj npaum no los lawv yeej tau cab nyuj cab twm mus, nyuaj tshaj plaws li. Dej nyab zaum no ua rau pej xeem nyuaj tshaj plaws li, yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Ntshe dej nqhuab mus ntshe sawv daws yuav nrog dej nqhuab mus tag li lawm zaum no. Tus choj no yog ib tug choj uas siab kawg nkaus, tiam sis tam sim no dej tau nyab rau saum tus choj lawm thiab. Tsuas yog tshuav kiag thaj chaw me me ntawm no thiaj li tsis nyab ces sawv daws thiaj li tuaj nyob ntawm no tos khiv uas yuav tawm ntawm lub zos no mus na. Tsis paub hais tias lub hom phiaj yuav mus yog mus li cas li thiab, tiam sis thov kom tau tawm ntawm thaj chaw no mus xwb. Ntawm no yog wb chav kaw nkauj na. Nws kuj yog ib chav me me xwb tab sis dej nyab tuaj lawm nws kuj khuv xim kawg nkaus li thiab. Ib chav kaw nkauj me me aiv kuj tsis khuab qhov muag kiag li thiab tsoom phooj ywg. Lwm yam lawv kuj tau tuaj kaw nkauj nyob rau ntawm no. Kaw loos xu ib xu ob kaw ntawm no thiab ua dus tis ua music ntawm no, tab sis hmo no raug dej nyab lawm yuav muab tshem tawm lawm. Peb tab tom ntsaig cov khoom peb ua hauj lwm no tawm lawm, cov khoom ua YouTube no tawm lawm. Dej nyab peb tas lawm, hmo no peb yog cov khiav kawg nkaus li lawm. Ntshe yuav yog ntev loo peb mam li rov qab tau sib ntsib na, rau qhov tias dej nyab peb lawm ua tsis tau hauj lwm lawm. Yog peb ua tau ces peb tsuas yog sau kom tag nrho peb cov thoob dej coj los ua lub no xwb, tsis hais neeg laus me nyuam yaus. Cov uas dej nyab tom qab no ces dej ho los loj thiab sai dhau ces tawm tsis yeej li, thiaj li ua rau sawv daws muaj kev txom nyem tshaj plaws. Rau qhov hais tias tsuas yog tshuav txoj kev no me me no dej tsuas suav hnub suav sij hawm loj zuj zus tuaj lawm xwb. Tuaj nyob ntawm no tshaib plab kawg nkaus li. Cov los sib txeeb, leej twg txeeb tau mus ua ntej ces yog mus li no lawm, tiam sis cov tsis tau ces yeej ua pawg ua lug nyob tos thiab xwb. Ib tsoom saib sawv daws na, tam sim no cov uas tuaj nres pawg lug pem Tsuas yog dej loj zuj zus tuaj lawm xwb twb yuav tuaj txog rau sawv daws cov khoom tiag tiag li lawm. Hnub no yeej tsis tau leej twg pab yus los yog tias nkoj li na. Txog lub sij hawm uas Maiv Choo xeem Hawj tau nqa khoom los nce rau lub nkoj peb ua no na. Ib tug ua movie rau nej pom tas li tab sis hnub no yog ib tug yuav sau nra khiav na. Hnub no peb yuav sau nra mus lwm qhov, dej loj peb nyob tsis tau. Tsev mas dej nyab tas. Tso rau lauj. Peb yuav tsum kuv tau pab cov niam cov txiv kwv tij neej tsa lawv khiav ua ntej tso na. Rau qhov tias hnub no ua ib hnub no laib lub nkoj no ces wb yuav tseem muab cov khoom no ntsaij mus rau qhov chaw siab tod ces ib ntsis neb mam raws wb qab saib saib yuav zoo npaum li cas thiab yuav txaus ntshai thiab yuav nyuaj npaum li cas na. No yog Nuj Hawj creator tsev neeg na, yuav sau nra khiav hnub no. Lub tsev raug dej nyab lawm. Lub tsev loj thiab lub tsev muag khoom yog lub puag tom ub ploj loog tom lub tsheb nres, raug dej nyab tag nrho. Dej tseem suav hnub suav nyab loj zuj zus xwb. Hnub no Nuj Hawj creator yuav tau tawm thaj chaw no mus. Tam sim no tab tom pib tawm hauv zos tawm mus na, kwm dej thawb mus. No yog violin Choo Hawj na. Tiaj ntees no mus xwb na, kho siab tiag tiag. Liam Hawj, Choo Hawj thiab Kuab Hawj. Dej twb txij no lawm, tob kawg nkaus. Peb thiab nyuj los ua ke, tsam no nyuj tsis tshwm li na. Puas hnyav? Tob tiag tiag na yom, yuav luag ploj peb. Ua, tob tiag tiag li tsam no. Thov caw tsoom phooj ywg sawv daws soj qab saib txuas mus ntxiv. Hnub no kuv ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau ntau.